Ɛŋu cɛn ji̱ thiec ɔ? Ala ji̱n ɛn tämɛ mi kua jiɛn mɛ bo̱o̱r i̱ cieŋ. Bi ko̱ maath kɛ kɔaŋ a bo̱r. Bi wi̱du bɛ ko̱ wee thu. Ɛŋu la car muɔ̱ɔ̱n tämɛ kɛ kui̱ kɔaŋ? Kɔaŋ a ji̱n tëë mi lotdɛ man dhuaarä duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi lotdɛ. Jɛn ɣöö la wi̱i̱ a muɔ̱ŋ ni nɔ. Kɛn tämɛ ɣän dee ji̱ ku thiec. Yɛn lɛ yɛn a gak kamnikun kä ro̱o̱dun. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn mäth yɛn. Ci mi la bi̱i̱ kɛ thok thiaŋ ɛn tämɛ. Bi na bi dua̱c cäŋ, kuäthi na cäŋ, lamä na cäŋ. Kä ji̱n bä thuk kɛ yio̱w tin kɔn tin kualɛ cam cäŋ. Ji̱n la go̱o̱r ni ɣöö dee ji̱ pi̱em. La go̱o̱r ɣöö bä ji̱ pat. Ŋu la ruac mi ci gua̱a̱ la ja̱ lat i̱ jɛ? Ɛn mi maath ɛ jɛ ɛn kɔaŋ. Ɛ maath ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛndan mi derɛ gɔaa. Ciɛn ɛ pa̱a̱rä ni ta̱a̱dɛ. Ciɛn ɛ math. Mi ji̱n wi̱i̱ kɛ jek ni ti mäth ɛ tɛ dhorkiɛn. Jiäk ɛ jiäk mi kɛn ɛ nɛn. Ɛ ci kɛn pɛr kɛ ciɛndan ɛ ci däkɛ. Ciɛŋ ɛ ci ku däkɛ. Duäci na, kuäthi na, lamä na. Ci na thil gua̱a̱th inɔ kɛ ji̱. Kä lat ruacni ti ci gɔw ni ciaŋ. Ɛn i̱ jɛn ta̱a̱dun yɛn diaal. Mi kulɛ la nɛmɔ. Kä mi ji̱n nɛn i̱ ma yuakä. Ma yuak ram mi kenɛ nɛ. Lat nɛ ram mi kɔc kɔc ɛmɛ. La math ni kɔandɛ dɔ̱ŋ bä cu lan ti tɔt inɛ bä cu tɔɔc. Ma yuak la ka cuɛth ɛmɛ ni duël.